Cadwn ysgol Parc! Pam ti eisiau achub ysgol Parc? Achos dwi wedi cael y fraint o fynd yna am jyst iawn i 7 mlynedd a dwi eisiau i plant eraill cael 7 mlynedd i wneud yr un peth a fi. Dwi wedi dod yma i Tryweryn heddiw i protestio i gadw ysgol Parc yn agored achos mae'n ysgol y gymuned a mae'n galon y gymuned honno. Mae'n gymuned weithgar ofnadwy a mae'r ysgol yn chwarae'r rhan hanfodol yn hynny. Sa fi na ysgol yna bydd hi'n ddiwedd ar y pentre. Felly mae rai ni weithio fy gilydd ac ddim jyst hynny ond i gadw ysgolion cymunedau Cymru i gyd yn agored dwi'n meddwl achos mae'n hanfodol i'r gadw'r iaith. Diolch yn fawr iawn am y croeso a'r gwahoddiad i fod gyda chi fan hyn. Prynhawn i roi gair bach o gefnogaeth i gymuned y parc ac wrth gwrs gair o anogaeth i'r cynghorwyr hynny sydd yn mynd i bleidleisio ynghylch dyfodol ysgol y parc wythnos nesaf a gofyn ar i'r cynghorwyr hynny i bleidleisio o blaid gwelliant sydd wedi cael ei roi ger bron gan Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Fi'n falch o'r cyfle hyn i siarad gyda chi achos i fi'n hunan wedi bod yn ansicr o'r broses yma, o'r strategaeth yma, o'r dechrau cynta'n deg. Weithiau, fi wedi cydymdeimlo gyda achos sydd wedi cael ei roi ger bron gan Gyngor Gwynedd ac ar y degau eraill i fi wedi bod yn llwyr yn erbyn yr hyn maen nhw'n weid. Achos mae pob egwyddor sylfaenol sydd gyda fi yn gweud y dylen ni gefnogi ysgolion gwledig yn pentrefi yn cymunedau Cymraeg ni. Ond ar y llaw arall, mae rheswm economaidd yn gweud fod pethau yn anodd ac nad yw yn bosib i ni gynnal y status quo. Ond dyna'r union bwynt. Does neb fan hyn yn gofyn am gynnal y status quo. Mae pob un yn sylweddoli ac yn derbyn yr angen fod angen ail drefnu addysg yma yng Ngwynedd. Dyna pam fod Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn galw ar i'r gynghorwyr i bleidleisio nid yn erbyn y strategaeth, ond yn hytrach i gefnogi gwelliant y Gymdeithas, un fydd yn golygu arbedion ariannol trwy fod 4 ysgol yn cydweithio gyda Ysgol y Berwyn fel ffederasiwn, ond hefyd yn golygu fod yr ysgolion cynradd yn aros yn eu cymunedau gan roi gwell cyfle i'r cymunedau yna barhau fel cymunedau Cymraeg hyfyw. Bach. A cyn i rywun ddeud mod i yn byw am hen yn y cymylau, mi ydw i'n derbyn bod rhai ardaloedd yn dymuno cael ysgol fro newydd. Dwi'n derbyn hefyd bod na rai ysgolion yn cau oherwydd bod rhieni yn aml iawn yn fotio hefo'u traed. Ond pan mae yna ardaloedd sy'n dymuno cadw i ysgolion bach, yna hawl rheini ydy aros yn agored. Dyna di'n hawl ni. Dyna di'n hawl ni fel Cymru. Cyngor Gwynedd, dim ond 59,000 o arbedion a wneir wrth gau ysgol Parc. Dewch ymlaen Cyngor Gwynedd. Ydych chi'n meddwl bod hyn yn mynd i arbed argyfwng ariannol presennol addysg? Tybed a ddylai'r cyngor edrych ar nhw ei hunain cyn dechrau meddwl am arbedion yn y sector addysg? Felly, o hyn ymlaen, rydyn ni'n mynd i fyny ein hawl moesol o dderbyn addysg o'r ein plant. Ac rydyn ni'n mynd i fyny cadw ysgolion bychain fel y Parc, y Llangwm ac ysbyty ifan ar agor. Felly gyngorwyr Cymru ar y dydd Iau, am unwaith, gwrandewch chi arno ni. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi clywed cynghorwyr yn dweud na fysa nhw byth yn meiddio meddwl am gau ysgol y Parc. Tasa nhw yn meddwl am eiliad bod hynny'n mynd i gael effaith niweidiol ar ddiwylliant Cymraeg y bentra. Mae nhw fel Besi Braddock yn credu bod symud plant o'i broedd ddim yn mynd i gael effaith ar y broedd hynny. Mae nhw wedi bod yn arsylwi, wedi cael pwyllgorau arfarnu
a ffaneli arolwg a llwyth o ryw ars eraill yn ista ar ei tina rownd rhyw fwrdd pell. Ond saffach i mi ydi tystoliaeth dyn sydd wedi byw yn y pentra ar hyd i oes ac yn gwybod be mae'n ei olygu i drio dwy'n amser, i gael plant at ei gilydd, ar gyfer ymarferion partion, ar gyfer dramau, ar gyfer pasiant y geni, adran yr urdd, ar gyfer mabel gampa, y Steddfod leol, a 1000 o ddigwyddiadau eraill. Mi fydd plant y parc yn chwalu i 3 chyfeiriad, i 2 ysgol gynradd wahanol, medda Dan Pyw yn ei lythyr yn y Cymro. Ac mi fydd hi'n amhosib i tynnu nhw nôl o'i gwahanol gylchoedd i greu un gymuned, un gymdeithas yn y parc eto. Cael ei boddi fydd hanes cymuned Cwm Celyn, cael ei llwgu fydd hanes pentra y parc os cyniatawn i hyn digwydd, a phob un pentra arall sydd dan fygythiad, cael ei llwgu o blant. A heb gymdeithas plant, does gennych chi ddim cymuned o oedolion, does gennych chi ddim calon yn y broedd. Llwgu ar y 10 fydd o, medda Dan. A fydd y cynghorwyr sy'n gwneud y penderfyniad yr wsos yma, fydd rheini ddim yma fwy na Besi Braddock i wynebu'r gwacter llonydd fydda nhw wedi greu.